Wel, dych chi'n gweithio efo plant a phobl ifanc yn yr eglwys, dych chi'n chwilio am syniadau am wers lyfrau. Newyddion da ydy, mae gan Cyngor Ysgolion Sul gyfres newydd sbon o wers lyfrau, sef cyfres Stori Duw. Am y tro cyntaf erioed, mi fyddwn ni'n mynd trwy'r Beibl o'r dechrau, o lyfr Genesis, reit trwodd i ddatgyddiad, gan roi panorama cyfan o holl themau a storïau'r Beibl. Cyfres Stori Fawr Duw. I athrawon, mae yna gyfres o wers lyfrau. Un ar gyfer y dan 5, un ar gyfer dan 11, ac un arbennig ar gyfer 11 i 15 oed. Mae yna dîm profiadol wedi bod yn sgwennu'r gwerslyfrau yma, Sarah Morris, Catrin Roberts a Rhyn Murphy. Pob un ohonyn nhw'n gweithio gyda plant a phobl ifanc. Yn ogystal i'r athrawon, mae yna 2 lyfr crefftau, eto un ar gyfer y dan 5 ac un ar gyfer dan 11. Ond beth sy'n gwbl wahanol i unrhyw beth sydd wedi bod o'r blaen, tro yma, mi fydd yna Beibl gweithgaredd i'r plant. Un ar gyfer y dan 7, un ar gyfer dan 11. Mi fydd pob plentyn yn cael Beibl. Mi fydd yna 50 o storïau, a hefyd 50 taflen waith liwgar. O sil i sil bydd y plant yn cael cyfle i wneud y taflenni gwaith yma, a ar dros y 2 flynedd felly, mi fyddwn nhw wedi mynd trwy'r Beibl yn ei hanes gan roi'r darlun llawn iddyn nhw. Mae yna opsiynau eraill, mae yna lyfr lliwio Stori Duw, mae yna hefyd gyfres o DVDs, storïau Beibledd gan Mici Plwm. Mae yna gyflwyniadau PowerPoint yn mynd trwy Beibl bach i blant. Ac felly mae yna ddewis eang, rhyw syniad pick and mix sy'n gynno ni, mi fydd pobl yn medru dewis a dethol beth bynnag sy'n mynd i weithio yn eich cyd-destun chi. Ond cofiwch, yn ganolog, mae'r Beibl gweithgaredd y plant a'r gwerslyfrau. Rhini sy'n rhoi'r neges, rhini sy'n atgoffa ni o ras ac o gariad Duw ac yn cyflwyno'r efengyl yn glir i blant. Mae gennym ni hefyd 2 Beibl lliw newydd, Beibl lliw Stori Duw a Beibl bach Stori Duw. Ac eto, yr hyn sy'n unigryw am rhain, maen nhw'n cyflwyno y stori fawr gyda'i gilydd yn dolenni a plethu bob stori gyda'i gilydd. Felly, digon o adnoddau newydd a digon o gyfle gobeithio i weithio gyda phlant. Mae yna sampler ar gael ar wefan Cyngor Ysgolion Sul, www.ysgolsil.com. Lawrlwythwch y sampler a mi fydd gennych chi enghraifft o bob gwers fel bod chi'n medru gweld yn union be ydy'r deunydd. Ac yna cofiwch, dewch i gysylltiad gyda Cyngor Ysgolion Sul.